Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Aji bi moi yate Naga manu logote share kuribole mon hoi kena aji bi yate ahi kena ase. Moi aji share kuribole mon thaka etu ki ase hoile toh, etu moi laga viewers ekjon para tai moi ke question kuri na thaka, aro tai moi logote hudi kena thaka, aro moi ke he etu elaborate kuri dibi hoi kena hudi na thaka laga moi etu olop share kuribole mon hoi kena aji yate ahi kena ase. Bishi manu bi etu comments khan toh loi kena nakobi hoi kena thakishe. Hoile bi kunba laga comments etu khan toh koba lagi ja laga etu bi ahi jai. Etu nimite moi aji bi ekta etu kobole aji bi yate ahi kena ase. Moi first kineka tai likhi kena ase, etu puri kena dekhai dibo. Brother, what is your take on NSC or FGN? Are those other groups not really a revolutionaries? You always mention NSC as your favorite group, but the many achievement and progress was made by only NSCN-IM till now. NSC may have true senses, but regarding who was the real leaders for achieving our goal, no other group had ever done or negotiate with the India government like what NSCN-IM had done already. NNC are still there, which we rarely heard about them for these many long years gone. And how can NSC become the true fighter? I don't understand that. Please elaborate. Tai yate moi ke question kuri kena ase. Apuni kile hodai etu NNC aro FGN etu laga naam hi loi kena thake? Dusra group khan toh hoile toh Naga revolutionary nahoi naki? Naga manu nimite kam nakore naki? Aro etu NNC FGN toh apuni laga favorite group, tai eneka koi kena ase. Aro tai koa toh hoile toh etu nation laga kam etu progress hua etu hoile khali NSCN-IM etu he kam kure age ja enakai thakishe. Khali etu he Government of India logote talk kuri kena age ja enakai thakishe. Tai ena bi koi na ase. Aro NNC toh hoile toh moikhan etia toh hunie he hunia nai. Rarely, kitiaba nahole toh enakai hunishe. Kinaka taikhan etu nation nimite fight kuribo paribo, enaka tai question etu kuri ase. Apuni etu koi dibi hoi kena moi ke koi ase. Tai yate moi ke koa, hodai kile NSC FGN etu kotha he olai koi ase. Naga manu khan ekbar etu thik hunibi. Naga manu kote para suru kurishe? Naga political issue, Naga manu freedom manibo, Naga manu ekta sovereign nation, freedom nation kuribo hoi kena ola time te Naga National Council tate he dangor move kura moikhan etu dikhibo parishe. Etu 1918 para etu Naga Club toh suru kurishe. Etu 1929 te taikhan ekta memorandum Simon Commission, tai ketia Kohima te ahishe, tai logote ekta submit kurishe. Eneka hoine 1946 te Naga National Council etu form kuri loi kena tate he taikhan ekta body, ekta organization etu uthai loi kena Naga nimite he mainly fight kuria toh moikhan tate he dikhibo pare. Dear brothers and sisters of Nagaland, moikhan etia ki bhabibo lagi ase? Ebar deeply study kuri sabi. Aro yate moi laga brothers ekta para moi age te koa nishina moi ke question kuria, apuni kile hodai NSC FGN laga naam etu he loi? Hoi kena moi ke question kuri ase. Ebar thik bhabi sabi. Naga manu moikhan nimite he life jivan dia etu khan kon laga group te thaki kena dishe? Ebar etu bi thik bhabi sabi na. Apuni nimite, moi nimite sacrifice kura manu ki laga group te thaki kena taikhan sacrifice kurishe? Apuni khan etu ebar thik bhabi sabi, tate he jani jabo naki? Aru moikhan nimite muria manu laga naam noloile kon laga naam lobo? Moikhan Jisu Krista moikhan nimite murishe koa para hodai Christian manu moikhan etu Jisu Krista laga naam loi kena chola nohoi. Prathana kura time te sob bi etu Jisu Krista laga naam cholai kena prathana kura nohoi. Etu nishina ase. Naga manu nimite muria khan nimite he moi etu NSC FGN loi kena jai thake. Aru muri kena ja khan toh hoile NSC FGN te thaki kena bishi murishe. Public bi bishi murishe. Hoile takhan ke mondo kura nimite takhan etu muri kena ahishe. Ebar etu jani lobi. Hoi kena moi etu Naga manu logote share kuri ase. Aru second point te, dusra Drut khan toh revolutionaries nahoi naki? Etu bi bhabishe. Ebar thik bhabi sabi. After 1980s piche te, undivided NSC, etu divide hoi jaise. Etu piche te dusra Drut khan toh kineka kam kuri kena ahishe, moi etu toh najane, moi etu kobo napare. Takhan nation nimite fight kurise na, nijor brothers and sisters logote fight kurise. Etu bi ebar thik bhabi sabi. Moi etu ekta, etu bi Naga manu logote koi ase. Moi khan hosa kotha kuribo lagi ase etia. Bi Naga manu leaders khan hobi, public manu hobi, hosa kotha tu ki ase? Etia olai dibi na. Tate moi khan bhal bia etu choose kuribo paribo. Hodai eneka hosa kotha lokai kena thakise hoile, kineka nation bhal hobo? Ekjon para shuru kuribo lage, hosa kobole. Etu nimite moi bia ase hoile bi, moi hosa koi kena Naga manu logote kobo hoi kena moi ahi ase. Etia moi khan laga brothers, tai likhi na thaka nishina, khali NSCN IM, etu he Naga manu laga case, etu tu loi kena age jai ase. Tai nahole dusra khan tu kam nakure. Etu hisab te tai likhi ase. Naga manu khan ebar thik bhabi sabi. Tai khan hosa para Naga manu nimite kam kuri ase na nai? Apuni khan etu ebar judge kuribi. Naga manu nimite fight kurile kineka hobo lage? Etu bi ebar bhabi sabi. Aru takhan laga living style, takhan laga properties, movable or immovable, takhan laga ghor kineka thaki ase? Takhan hosa bi national workers ase hoile, hosa bi Naga manu morom kuri kena fight kuri ase hoile, ami laga bhabana te, judi takhan hosa para nation nimite kam kuri na ja ase hoile, takhan laga iman properties tu ko para ahise? Ebar etu bi bhabi sabi na. Tate hi janibo, hosa para fight kuri ase na nai, na nijor laga fight kuri ase, etu bi janibo. Aru tai niche te bi ekta di kena ase, NSCN IM, tai khan etu Government of India logo negotiate kura kotha kuri kena jai ase, tai ena koi ase. Tai etu laga likhia toh hoile tai laga history toh ki ase, tai eku najani ne tai etu likhi kena ase, moi bujibo parise. Naga laga case toh India logote kuri thakile bi, kotha kuri thakile bi pabole bi nahoi. Takhan India logote talk kuri ase hoi kene, takhan etu putani kuri ase na ki, etu nahoi. Etu tu ketia bi naparibo. Government of India tu ketia bi Naga manu laga case tu takhan faisla kuribo naparibo. Kiman bar talk kuri kena jai ase. Moi age laga khan bi koi kena aise. Dibo hoile tu poila para dibo pare laga ekta ase. Hoile bi Naga manu ke tu ekta takhan extra joker nishina takhan logote thaki kena ase. Naga manu la case tu ketia bi takhan final etu nakuribo. Takhan etu talk kuri ase. Naga la case tu loi kena jai ase. Tate para he nang kamai kena jabo nishina thakise. Hoile bi etu nahoi. Naga manu ebar deeply study kuri sabi. Etia na Government of India logote talk kuri kena ja etu khan ketia bi nahobo. Ebar etu thik bhabi lobi. Apuni khan laga demand tu ketia bi dibo naparibo. Naga la case tu takhan la hat te nai. Etu takhan clearly jani ase. Lifetime kotha kuri thakile bi eneka hi aru bi jabo. Generation to generation moikhan eneka hi jabo. India manu tu Mahatma Gandhi muria piche te tu Naga manu ke etu alag kuri dibole ekta leader bi etu ola nai etia tak. Ebar etu bujibi. Aru tai etu NSC etu hoile tu rarely etu huni ase. Ketiaba nahoile NSC laga naam tu nahuni koi. Ebar yate bi thik bhabi sabi. Yate bi apuni likhia tu hoile Naga history root tu ki ase etu najane. Poila tu kineka ahishe etu eku najani ne tai etu likhi ase. 1950s, 60s, 70s te kineka kam kuri na ahise NSC FGN khan. Apuni khan bi etu jani ase hola. Moi etia brothers logote message ekta dibole mon ase. 1960s, 50s, 70s te NSC FGN khan toh kineka kam kuri kene Naga manu ke bachai kene ahise. 1980s piche te kineka kam kuri kene ahise. Naga manu divide howa piche te. Etu toh compare kuribo naparibo. Ebar etu thik bhabi sabi. Aru taikhan NSC FGN khan toh kile age jabole napare hoise. Etu bi apuni najani na etu likhi ase. Why? Kile age jabole napare hoise? Naga leaders khan, NSC FGN leaders kon bhal thakise? Kon uthi kena kotha kobo parise? Kon jai kena foreign te jabo, birabo parise? Etu manu khan sob morai dise. Leaders khan kon uthi ase? Sob etu kati philai dise. Etu nimite Naga NSC FGN khan toh age jabo napare hoise. Etu Naga manu bujibi. Moi aji etu hosa koi ase. Bishi manu etu hunile moi ke bia pabo pare. Hoilebi Naga manu kon hosa Naga manu morom kuri ase, etu bia napabe. Naga manu etia hosa janibo laga time hoi jaise. Bishi manu bi etu question kore, hoilebi moi kobole mon nahoi na thakise. NSC FGN toh ki kuribo parise? Moi ke question bishi kore. Kile taikhan age kuribole napare hoise? Taikhan ki kam kuri ase? Question kuri thake. Hoilebi moi jawab dibole mon nathaki ne ahi jaise. Hoilebi moi aji Naga manu logote etu ekta message dibole mon ase. NSC FGN age jabo napare toh, nijor laga brothers and sisters laga hath te kiman morise. NSC FGN laga leaders, top leaders, kon kotha kobo pare, kon manu logote jai kene kotha kuribo pare, kon foreign te birabo pare. Etu khan sob Naga brothers and sisters khan he morai di kena jaise. Etu nimite he NSC FGN toh age jabo napare, moikhan etu dikhibo parise. Ki laga group hoile bi leaders bhal hobo lage. Bhal nahole toh manu bishi thakile bi, niche te tar logote army bishi thakile bi, etu age jabo naparibo. Hoile bi manu toh good leader, ekta leader bhal ekta lage, aro educated manu bi lage. Hoile bi etu time te kon pare, moi age te koi nishina, kon high qualified thakise, kon likhibo parise, kon kobo parise, etu khan sob morai dise, kati dise. Etu nimite he NSC FGN etu khan etia tak bi age jabo napare laga. Etia thaka khan toh hoile toh bishi bhag bi etu puri likhia manu nathaka para age jabo napare, enaka bi thakise. Hoile bi bishi manu bi etia tak bi tai khan laga forefathers khan laga, tai khan laga senior khan laga footprint etu nachari kene etia tak bi khara kura bishi ase. High qualified nahoile bi, educated manu nahoile bi, puri likhia manu, nijor laga nam likhibo naparile bi, Naga manu kote para shuru kurise, ki nimite moi laga baba ama khan dukh paise. Tai khan etu bhabi kene etia tak bi hajira mari kene nijor laga pet pali ase. Etu khan toh true freedom fighter nahoi. Sabole toh ekdum bia hoise, bura hoise. Tai bonduk bi ase na nai, moi etu khan bi najane. Tai laga properties kiman ase, etu bi najane. Hoile bi tai toh nijor laga pet toh nijor kamai kene, nijor kam kuri kene, hajira mari kene, tai etia tak bi tai khai kene thaki ase. Etia laga political parties khan aro group khan ebar sabi na Naga manu ki hoi ase? National Workers ase kobo na ki? Moi ketia bi etu accept nakore. Aro moi dusra group, khushi khushi bira group khan, tai president hobi, Ato Kilonser hobi, ami la age te toh moi eku respect nai, moi hosa kobo. Kile mane tai khan toh nation nimite fight kora nai. Hoile bi kon manu bura hobi, ekta A bi likhibo napara manu hobi, nijor laga nam likhibo napara hobi, Tai hosa para nation nimite kam kuri kena khara kuri ase bole. Moi tu salute ase. Moi etu ke tu share kobo. Hoilebi kon manu khushi khushi jaga te birai ase. Bodyguard iman loi kena birai ase naki? Iman luxurious car loi kena jai ase naki? Iman building thakise naki? Moi etu khan ke tu moi share kobole tu naparibo. Tai khan ke national workers ase, moi etu tu acceptable nohoi. Apuni khan ki bhabi ase, Naga manu? Apuni khan etia nishina ekdum honor, respectful di kena age tai khan ke age jabole dibo. Etu ekbar Naga manu thik bhabi sabi. Moi aji moi laga kotha etu olop mon bikha para etu moi strong olop awaz uthai kena moi koi ase. Kunba jaga te moi galti koise hoile moi ke maaf dibi hoi kena moi etu ekta request kuri ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, apuni ketia bi nijor laga kotha etu kobole tu napahoribi. Kile mane, this is your identity. Tate he apuni kon ase janibo. Moi etu hodai promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.